sha rai je, grai saw ai, yak hkak kin de hkrawng je, gun yawng sai, sutgan su ai dan hta, mung saw ai, matsan kawsi hkrum je, grau saw ai. Wanding hku hta ahkyak dik gaw hpa wa ta? Tsawra myit, tsawra myit. Kan lang ai saw myit, du up ai saw myit, kasi madun sawm htap ai, Hkristu up ai dinghku nan rai sai. Kan lang ai saw myit, du up ai saw myit, kasi madun sawm htap ai, Hkristu up ai dinghku nan rai sai. Shawng ningnan e Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai, Karai Kasang a hkrung ai mungga hpe hkam la ga. Karai Kasang a hkrung ai mungga gaw, na a asak hkrun lam hpe shaman chyeju shabyin nna, na kun dinghku hpe nga mu nga mai shangun nga ai. Dai ning na Hkristan dinghku masat laban mungga ga baw hpe KBC kaw na shagun dat ai mungga ga baw gaw, aten hpe tau yu yang gaw, shara tai ram manit dai, nga nna mungga ga baw hte ga shagun ai lam rai sai. Dai ni anhte Jinghpaw Wunpawng myu sha ni Karai Kasang hpe lu la ai shaning 100 ning jan sai re. Dai hpe anhte tau yu yang gaw, nanhte shara tai ram manit dai, ngu ai ga baw hte htap htup ai hku nna shagun jaw dat ai re ai. Rai yang gaw, dai ni anhte wenyi lam hta mung grai naw ma ngai tai ai ni naw nga ai. Dai majaw, dai ni anhte Hkristan dinghku hta Karai Kasang a hkrung ai mungga hte anhte a kun dinghku hpe gaw gap na grai ahkyak ai. Karai Kasang a hkrung ai mungga hte gaw gap ai kun dinghku, Madu Yesu Hkristu hpe tinang hkye hkrang la matu hkap la kamsham ai kun dinghku, makam masham hta ngang ngang gang gang tsap nga nna, yup wa rawt wa, chyum laika rau hti ai, kyu rau hpyi ai lam galaw ai kun dinghku hpe Hkristan dinghku ngu nna tsun ai re ai. Hkristan dinghku ngu ai gaw, sumri masum hte rit gumdin tawn da ai hte bung nga ai re ai. Family ngu ai gaw, madu wa sha nga yang mung dinghku n mai byin ai, madu jan hte sha nga yang mung dinghku ngu n mai byin ai re ai. Madu wa, madu jan, kashu kasha ndai masum pawng ai shaloi she dinghku ngu na byin pru wa ai re ai. Dai ni Hkristan dinghku ngu ai byin lu na matu gaw, makam masham bung ra ai. Madu Yesu Hkristu hpe tinang hkye hkrang la matu hku hkap la kamsham ra ai. Ma ni mung, ma ni a shara hta nga nna, atsawm akawm lit la nna, Karai Kasang hpe hkrit hkungga, kawa mung, kawa shara hta nga nna, Karai mungga hte hkra kun dinghku hpe woi awn, madu jan ni mung, tinang a madu wa ni a ga hta madat mara nga nna, kun dinghku hpe e madi shadaw pawn ba nna, Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai rai yang, dai kun dinghku hpe ngwipyaw ai Hkristan dinghku ngu nna tsun ai re ai. Dai majaw, dai ni kun dinghku ngu ai gaw, kawa la ni mung, kawa la ni a shara hta nga nna, kasi kaja tai let, ma ni a matu pung tat de kawng byin na grai ahkyak ai. Kanu ni mung, ma ni a matu tsan lamu na hpyit daw myi hkyin, kaja wa kasi kaja yu la ging ai kanu byin na matu grai ahkyak ai. Kasha ni mung, tinang kanu kawa hpe grai chyeju dum ra ai. Aw, ngai gaw dai wa kasha tai lu ai majaw, grai kabu ai i? Nye nu gaw Karai Kasang a ahkaw ahkang hte nye a matu kanu tai ya ai. Nye wa gaw Karai Kasang a ahkaw ahkang hte nye wa tai ya ai. Grai chyeju dum ai, ngu ai myit masin hte anhte ni kun dinghku hta gaw gap la ra nga ai, dai hku yin la chye ra nga ai, ngu nna chye na shangun mayu re ai. Nampat langai, kasha ni hkan sa ra lit nga ai. Dai ni kashu kasha ngu ai gaw, kanu kawa hpe hkungga na grai ahkyak nga ai. Ehpesu laika daw kaba 6 daw kaji 1 hta, ma ni e, nanhte a kanu yan kawa hpe dai madu hta madat mara nga mu. Dai gaw ging dan ai lam rai nga ai. Nang nga mu nga mai hkrum nna, na nhtoi gaw dai mungdan hta galu kaba nga lit ga, na nu yan wa hpe hkungga la ra di mu, nga nna htet da ai ga gaw, ga n dat lawm ai shawng na htet da ai ga rai nga ai, nga nna tsun ai i. Ma ni e, nanhte a kanu yan kawa hpe dai Karai Kasang a hkrung ai mungga hta madat mara nga mu da, dai gaw hkrai ging dan ai lam re da yaw. Dai majaw dai ni na, tsawra ai hpunau ni e, ma ni e, tinang a kanu yan kawa hpe hkungga la ra di mu i, nang nga ai mungdan hta asak galu nna nga mu nga mai hkrum mayu yang, na a kanu yan kawa hpe hkungga la ra di mu da yaw. Karai Kasang grai ra ai lam re ai, dai majaw dai ni anhte Karai Kasang a hkrung ai mungga hta nga nna, kaja wa na ni Ehpesu laika daw kaba 6 daw kaji 1 kaw na 3 lapran hpe anhte ma ni, kanu kawa hpe mungga hta madat mara nna asak hkrung rai yang, Karai Kasang anhte hpe shaman e chyeju jaw na rai nga ai, ngu nna n-gun jaw ai re ai. Anhte ga shaka chyum laika gaw, ngai gaw alang hpung lang hti yu sai i, kanu kawa hpe n gawt n sawn galaw wa, kanu kawa hpe matsa ai wa, kanu kawa hpe aroi jagroi re ai ni hpe, dagam ai law, si u ga da law, hten za u ga da law, dai wa a pyengdin gaw kadawng mat u ga nga, rawm nga ai. Dai majaw, kanu kawa hpe aroi jagroi re ni, kanu kawa hpe matsa ai ni gaw yaw, dingnye hkrum ai yaw, shaman chyeju n hkam la, baw n hpraw ai, wa n rum ai i, nga mu nga mai ai chyeju n hkam la. Asak galu mayu jang, n-yu yan n-wa hpe hkungga lara ra di u, nga mu nga mai hkrum na nga, Chyum laika hta rawng ai. Ya anhte mare gaw, kawa la langai mi nga ai. Shi kanu nawng nga ai ahkying aten hta, kanu hpe kailang hte a dup ai, hpun hte a dup ai i, dai wa gaw asak grai galu nga ai. Rai tim, shaman chyeju n hkam la, atet she de, rai tim, kawngji mahkan za baw, lu u nga baw byin wa ai. Dai majaw, dai ni kanu yan kawa hpe grai hkungga mu yaw, shaman chyeju hkam la mi jang, nga mu nga mai chyeju hkam la mi, kanu kawa hpe hkungga ra ai. Ya dai ni na ma ni ngai tsun, shi ni mu na ra ai. Tinang kanu hpe hpa baw nga tsun ta, anhte nta na gumgai da, bai, n mau ra ni, nkau mi hpa baw nga ta, anhte nta na dingla da, bai, n mau ra ni, ngai gaw grai mau ai. Tinang a kanu hpe wa gumgai, galoi na na madu jan byin mat wa ta, galoi na na madu wa byin mat wa ta, manyi mana sha la bang tawn ta, madu jan madu wa zawn nga, anhte nta na gumgai wa, anhte nta na dingla wa ta. Ei, hkum tsun mu law, kanu yan kawa hpe hkungga mu, anhte nta na anu, i, dai pyi n mai tsun, nye nu, anau nye anu, anau nye awa, atsawm akawm shaga mu, atsawm akawm galaw mu, Karai Kasang shaman chyeju hkam la mi, kanu yan kawa hpe hkungga ra law. Nu wa ni e, hpunau ni e, masha gaw nanhte hpe grai shadum mayu ai. Ya, Noa gaw, tsabyi lu na nna, n dum n dam ai wa kaleng taw nga labu singgu krin rai mat ai, kasha wa mu. Hka kasha gaw, n wa magap kau ya hku rai nga, kanau ni hpe tsun, kanau ni wa magap kau ya hpang e, kawa dum wa shaloi, dagam kau ai yaw. Oh, dagam kau dai amyu ni yaw, mashan chyang a byin mat wa yaw. Oh, matsat sinan re, iden ni du hkra hkye la n lu ai, shan ngu chyang chyang ai, sha gaw maigan kaw chyum jawng lung yang, dai zawn re manaw manang mung lu ai. Shan chyang yang sha gaw grai matsat ja nanhte hpe n masu ai tsun dan ai ga i, kalang lang sha sha pyi rawng n gwi dung ai, ra hku mu sha sha nan n shang ai law, kalang lang gaw shakram ra hku rai nga, shakram jang gaw ta sa shin kau ra nga hka, hello brother, how are you nga hte majoi mi kam ai nga n rai nga gaw, atsawm shakram ra nga gaw i, nkau mi nga jang ahpum apup wa ni nga rai timung n hkap la, dai ram chyang ai, ngai shanhte na lam hpe grai sawk sagawn yu ai shaloi yaw, madu jan gaw grai hpraw na ala wa grai chyang yang, ma i mai hpraw ni ngu tsun yang, n mai hpraw da. Lung wa n mai hpraw, kanu gade mi hpraw yang hpraw ga, kawa chyang chyang dai ma mi na raw a chyang hta pru wa, dagam kau ai amyu gaw dagam kau ai sha re da yaw. Ala wa gaw grai hpraw ai, anum wa gaw grai chyang ai yang, dai mung n mai da yaw. Anum wa mung grai hpraw, ala wa chyang ai, dai mung n mai da. Dagam kau ai amyu gaw dagam kau ai sha re da. Yu dai majaw, dagam kau hkrum ai ngu grai dingnye kaba ai. Dai majaw, dai ni tinang a kawa hpe hkungga lara mu, kanu kawa hpe hkungga lara gaw, Karai Kasang hpe hkungga lara ram re. Kanu kawa hpe hkungga lara ai hta madat mara lawm ra ai. Dai majaw, kanu kawa hpe hkungga lara yang, Karai Kasang grai myit pyaw grai kabu ai hkungga langai re. Karai Kasang gaw dai wa a asak hkrun lam hpe shaman chyeju jaw ai, ngu nna n-gun jaw mayu re ai. Nambat lahkawng hta kasi la ging ai kanu re ai. Dai ni kanu ngu ai ni gaw makam masham hta ngang kang ai, kasi la ging ai kanu tai na matu, anhte ni grai ahkyak nga ai, ngu nna chye na shangun mayu ai. Ya nkau kanu ni tinang kasha hpe n tsawra ai ni nga ai, jawng naw lung yang kasha ni hpe num wa kau shangun ai ni nga ai, nkau mi num kasha mali manga kru lu ai ni nga ai, kasha ni hpe ngu, langu si gyi dut hku, langai mi ma kaw wa shapawn sha kau dat, ma lu wa shapawn sha kau, jaw sha kau dat, Miwa mung de gyi hkre gyi dut, gyi hkre gyi dut, htaw tinang a kasha ni gaw, matsan mayan e hpu dalaw hpyi sha tawn, adup, abyen, tinang ta hpe gale pru wa hka, gade jam jau ai, kasi yu la ging ai kanu n tai mat wa. Dai majaw, kasi yu la ging ai kanu tai na matu, dai ni anhte kanu num ni grai hkyen lajang ra ai. Tinang kasha ni myit su sumnung sumdi, Karai Kasang hpe lu ai amyu tai majang, kanu ni kaw grai ahkyak nga ai, ngu nna me e, chye na shangun mayu ai re ai. 2 Timohti laika daw kaba 1 daw kaji 5 hpe hti na nngai. Nang hta jung ai, n sawt ai makam masham hpe mu, ngai bai dum nga ai hte, dai gaw na nwoi dwi Lui hte na nnu Uni yan hta shawng jung nga nna, nang hta e mung a jung nga ai hpe ngai myit tawng nga nngai, nga na kasa Pawlu gaw Timohti hpe tsun ai lam rai nga ai. Ya, Timohti gaw, shi gaw Israela Ju amyu n re, shi gaw Grik amyu re, kawa Grik re ai majaw shi mung Grik re ga rai nga i, htaw kanu gaw Israela Ju num rai nga ai, Hebre masha rai nga ai, kawa a makam masham n lawm wa ai, Hpa na ta nga yang, shi a kawoi dwi hte kanu gaw, Karai Kasang hpe grai hkrit hkungga ai majaw, shi a kashu Timote hpe Karai a mungga de hkrak lam madun matsun ai i. Dai majaw, ramma sha naw rai tim pyi naw gaw, nawku hpung a hpung up sara kaba byin wa ai. Dai gaw gade a makam masham a majaw ta nga yang, kawoi dwi hte kanu a makam masham majaw re. Dai majaw, dai ni tinang a asak hkrun lam hta mung, tinang a kasha sumnung sumdi Karai Kasang magam gun i kaning re, madang tsaw tsaw re, lu la mayu jang gaw, yaw, ndai Timote a kawoi dwi hte kanu zawn e na kasha ni hpe atsawm akawm sharin shaga rai yang, Timote gaw kawa Grik masha, tara maigan masha, Karai Kasang hpe n kamsham rai timung, kawoi dwi a makam hte kanu a makam majaw, Karai Kasang hpe hkap la kamsham wa hta n-ga nna, kasa Pawlu kam ai, shi a hpang hkan nang kaja hte nawku hpung a hpung up sara kaba byin wa ai re. Dai majaw, dai ni anhte asak hkrun lam hta, Karai Kasang hkrung ai mungga hte asak hkrung nga na, grai ahkyak nga ai, ngu nna chye na shangun mayu ai. 1 Samuela laika, 1 daw kaba 1 hte daw kaba 2 kaw hti wa shaloi, Mawdung Hana a lam hpe mu lu ai. Mawdung Hana gaw ma n mai lu, rai timung, shi Karai Kasang kaw akyu hpyi ai. Karai Kasang kaw akyu hpyi hte maren, Karai Kasang gaw shi hpe shadang sha jaw ai. Karai Kasang shadang sha jaw ai hte maren, Karai Kasang magam gun na matu, htaw hkinjawng Eli kaw sa ap kau ai. Kaja wa nan Hana gaw Karai Kasang hpe ga sadi jaw ai hte maren, shi gaw kata tut nan Karai Kasang magam gun na matu, shi a ma hpe htaw magam gun wa ta sa nga nna i, mungga sharin achyin shangun ai hpe mu yang, shi gaw sadi dung ai masha re, kangka ai masha re nga majaw, Karai Kasang gaw Mawdung num hpe yaw matut na la kasha masum, numsha lahkawng bai matut jaw ai bai, Mawdung num pyi ma kru lu na ahkaw ahkang jaw wa yu. Dai majaw, dai ni anhte makam masham hta, Hana a zawn na i, Karai Kasang jaw ai kashu kasha ni hpe Karai Kasang a ta hte ap nna lam madun matsun na matu grai ahkyak nga ai, ngu nna chye na shangun mayu ai re ai. Ya, Methodist nawku hpung hpe gawde wa ai Sara kaba John Wesley a kanu Susanna Wesleyan gaw da yaw, kasha marai shi a kanu re ai da. Shi gaw bungli grai law ai n rau n htau re re ai. Gade pu ba tim, gade n rau timung, shana yup wa na rai yang, ma ni hpe Chyum laika woi hti ai, akyu woi hpyi ai, jahpawt yup wa na, jahpawt yup rawt wa hte mung, Chyum laika woi hti ai, akyu woi hpyi ai da. Gade mi n rau yang, n rau, n rau ai ngu n tsun ai. Ma ni hpe aten jaw nna nan, dai hku woi galaw ai. Dai hku woi galaw ai akyu gaw hpa baw hkam la ta nga yang, shi a kasha kaba ai wa i, asak aprat ram wa ai, sanghpaji ni tsaw wa ai, dum nta kaw na hkrai tsan ai dak kasu de jawng sa lung ai. Kanu n nga timung, kanu hte rau n rai tim, dak kasu kaw she du tim, kanu jahpawt shagu, shana shagu, Chyum laika woi hti ai, akyu woi hpyi ai lam hpe dak kasu kaw du timung, Chyum laika shi hkrai shi chye hti mat ai, akyu mung shi hkrai chye hpyi mat ai, Chyum laika n lu hti yang, kyu n lu hpyi yang, yup n lu ai, yup n pyaw ai, da yaw. Rawt wa timung, Chyum laika n hti la, akyu n hpyi la, sak hkrung n gwi wa da. Dai makam gaw kadai jaw dat ai makam ta nga yang, kanu jaw dat ai makam re. Dai ni na a kasha hpe lamu ga garan ya na, mawdaw law law mari ya na, hkauhting hkauna garan ya na, sutgan law law garan ya na hta, Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai, Karai Kasang hte aten la chye ai, Karai Kasang hpe shachyen ya ai, sutgan tawn da ya yang, anhte matu grai akyu rawng ai lam re, ngu nna chye na shangun mayu ai. Dai ni nkau mi kanu kawa ni, ma ni hpe sutgan law law garan ya, ja gumhpraw law law garan ya, mungga n lu ai majaw, hten za mat wa, hpang jahtum ai gumhpraw ra jang, kadai kaw hpyi chye ta, Karai Kasang hpe n dum ai, kanu kawa kaw bai tsungrut wa htu ni law law nga ai. Dai lam gaw, tinang galaw ai lam sha rai nga ai. Dai ni anhte gaw John Wesley na kanu zawn na, kasha ni hpe ma ni gade law nim i, Chyum laika woi hti ai, akyu woi hpyi ai, Karai Kasang hpe shachyen ya sutgan tawn da majaw, shan nau ni yawng hkra kawng za ai, shaman chyeju lu ai, amyu tai wa ai, ngu hpe chye lu ai. Sara kaba John Wesley na kanu gaw, Susanna Wesley gaw, shan nau lahkawng hpe Amerika mungdan de sasana galaw na matu, mahkra hkyen lajang kau ya ai hta, lingyi mi n myit mada ai sha, shan nau ni grai tsawra hkungga ai kawa n nga mat wa, shaloi nta gaw grai yawn hkyen ai kun dinghku byin mat wa, grai myit n pyaw sasana gaw sa wa ra ai majaw, ngai nau e, ngai sha sasana, sasana, nang anu hpe yu yu nna nta nga u nga yang, kanu n hkrawm n mai ai. Nan nau ni Amerika mungdan de sasana sa mu, anu a yaw sha lam pandung gaw dai re ai nga, hka kanau ni mu, shan nau lahkawng mu dai hku kanu a ga malun san ai bu, kanu a ga hpe madat mara nna i, Amerika mungdan de sasana sa galaw ai. Karai Kasang hpe hkrit hkungga kanu jaw da makam masham de sasana galaw ai shaloi yaw, Amerika mungdan gaw nawku hpung Jat galu kaba wa, wenyi hta su rawt su hprang nawku hpung, masha lani hte lani law hte law htam ai nawku hpung hpe, gawde wa ai, shara kaba byin wa ai. Dai gaw kanu kawa jaw dat ai makam masham, kanu kawa jaw dat ai sutgan rai nga ai law. Dai majaw dai ni kanu tai nga ai kanu num ni e, tinang a kasha ni n hten za hkra, tinang a kasha ni hpe Karai Kasang a hkrung ai mungga hte lam madun nna asak hkrung shangun ra nga ai. Dai hku rai yang gaw, hpa n tsang ra, ngwi pyaw ai, kabu gara ai chyeju mung anhte lu la na re, hten za ai kashu kasha mung n nga na re, ngu nna chye na shangun mayu ai. Tinang a kasha ni kawng za mayu jang, hpung up sara, engineer, Karai Kasang hpe hkrit hkungga amyu tai mayu jang, hpa baw byin na ta nga yang, kaning rai na galaw ra ta nga shaloi yaw, Timohti a kawa dwi hte kanu zawn nna sharin shaga ra ai. Sharin shaga yang, Timohti gaw kawa n kamsham ai Grik amyu masha rai timung, hpung up sara kaba i ramma sha naw tim Karai Kasang grai chye lang ai wa byin wa ai. Hana mawdu num rai timung, Karai Kasang jaw ai hpe Karai Kasang hpe bai jaw ya shaloi yaw, ama shayi sharang sha ni law law hkam la lu wa ai, ngu hpe mu lu ai. John Wesley na kanu mung, ama gade law timung, Karai Kasang ta da ap ai. America mungdan hta Methodist nawku hpung hpe sasana galaw i, Methodist nawku hpung a hpung up sara kaba byin wa na, Methodist nawku hpung hpe gawde wa sara kaba ni hpe shangai shapat wa ai. Dai gaw kanu ni a lit re, ngu nna chye na shangun mayu ai. Dai ni nanhte kanu kawa ni ma ni hpe gade mi sharin yang sharin u ga, mungga n lawm yang ap la, sumsawp n mai dan da lu, ulat n mai rai lu, kaning n mai rai lu nga, na man hta gaw dai hku asin pye na ra ai, dak kasu du sai kaw na, tang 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 tang, tang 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 tang, pyaw hkawm mat ai, la la la, htaw disco ni sa ka, night club hkan e sa ka, bar hkan e sa ka, KTV hkan e sa ka, kam ai wa hte sui hkawm, kam ai wa hte nga sha hkawm, kam ai wa hte yup hkawm, kam ai hku nga hkawm na ra. Tip Karai Kasang hkrung ai mungga lu sai nga jang gaw, nye nu mu dim Karai Kasang nga ai, ngai Karai Kasang hpe aten jaw ra ai, Chyum laika hti ra, akyu hpyi ra, ngu ai myit masa hte asak hkrung maw wa jang, grai kaja ai kashu kasha ni lu wa ai. Dai majaw dai ni kanu kawa a sharin shaga ai gaw grai ahkyak nga ai, ma ni kaw grai ra nga ai, ngu nna chye na shangun mayu re ai. Nambat masum gaw kasi la ging ai kawa re. Dai ni kawa la ngu ai ni gaw, kundung hku a tsan lamu na hpa hkyin byin ra ai. Kashu kasha ngu ai ni gaw kawa hpe yu na asak hkrung ai re. Kawa ni salu jang ma ni hkan gaw, wa pyi salik lu yang me ngai mu lu ai hpa ra ma, wa pyi kani lu yang me ngai mu lu, wa machyaru lu ai majaw ngai mu lu ai. Dai hku ma ni dai hku yu la wa. Kawa nan hpa n lu n sha makam masham de hkrak nga jang, ma ni yu na n-gun lu ai. Dai ni kawa kaja ai kashu kasha ni kawa galaw mayu hpe sha hkan galaw ai. Dai gaw grai ahkyak ai. Tara Jahpang laika daw kaba 11 daw kaji 19 hta, ga ndai hpe, nanhte a nshu nsha ni hpe sharin achyin let, nta e dung nga yang mu, lam e hkawm sa yang mu, taw nga yang mu, rawt nga yang mu, da yaw ndai ga a tsun nga lu na rai ndai, nga da. Na a kashu kasha ni hpe da yaw, Karai Kasang a hkrung ai mungga hpe sharin achyin u da yaw, dung nga timung tsun u da, rawt wa timung tsun u da, kaleng gumkan nga timung tsun u da, lam hkawm sa wa timung tsun u da yaw, dai tara laika hpe n-gup kaw na dawm ai na n re da, na kasha ni hpe atsawm sharin shaga u da yaw, kashu kasha ni hpe Karai Kasang hkrung ai mungga hte atsawm sharin shaga jang, kashu kasha ni n hten ai yaw, na shaman ga gaw na kashu kasha ni ntsa da nga mu nga mai ai chyeju hkam la ai. Dai majaw dai ni tinang kashu kasha ni hpe mungga hte atsawm agawm sharin shaga na matu gaw, anhte kaw lit nga nga ai, ngu nna chye na shangun mayu ai re ai. Aten gade gaw re nna shi ai ndai American mungdan hta ndai, American mungdan kaw ndai Microsoft company kaw na htit dan aya shi da yaw, shi kaw gaw asak 10 ning jan ai kasha nga ai. Dai majaw, shi gaw dai Microsoft company kaw na htit dan aya shi kaw na lanying mi ahkang hpyi pru mat ai da. Shaloi yaw Microsoft company ting na masha ni mau she mau, mau she mau, dai ram ram wun ngwi kaja ai, hpa na shi ma hpe aten jaw na, dai ram hkring mat ai da mau ai, shi a baw tsun na ta, grai hkrak ai yaw. Ngai nye a kasha hpe aten n jaw ai, ndai gaw gumhpraw shang ai law law galaw ai, kaja ai da rai timung, ngai tam ai ja gumhpraw ni lani mi, kaman lila rai mat na re ai. Nye a kasha hpe ngai atsawm n sharin shaga yang, hpa akyu n nga na re, shi a kasha hpe shi aten jaw kau ai, da yaw, yu yaw. Grai ahkyak ai law, nanhte lani nanhte kashu kasha ni hpe nanhte aten n jaw yang, nang tam ai ja gumhpraw ni mungkan ntsa hta kaman lila sha re yaw, hpa akyu n rawng ai. Ma ni hpe aten atsawm jaw na, Karai Kasang hkrung ai mungga hte sharin shaga, Karai Kasang ra sharawng hku lam madun jang, ma ni myit su sumlung sumdi ai. Tinang lu da sutgan mu lu jaw ai zawn, Karai Kasang hpe lu ai makam masham mung lu garan jaw ai, dai kun n-gu gaw nga mu nga mai i, ban hte ban, prat hte prat, Karai Kasang kaw na shaman ai chyeju lu la nga ai. Dai majaw dai ni, kanu kawa ni e, ma ni hpe aten jaw mu, kawa ni e, ma ni hpe aten jaw mu law. Dai majaw dai ni, ma ni hpe aten jaw jang, ma ni grai hten za wa. Ya Amerika mungdan gaw da yaw, tsa lam shadang law malawng gaw da, ma ni hpe bat mi rai yang she, nayi hkying 22 ma ni hte mu na nga ai da yaw. Grai lani mi nayi hkying 24, bat mi hta nayi hkying 22 ngu gaw, lani mi matu byin rai nga ma ni hte hkrum shaga ai i. Hkra ma ni kanu kawa tsawra myit n lu la ai, kawa mung Karai Kasang hkrung ai mungga hte ma ni hpe n sharin shaga yu. Amerika mungdan hta manu mana hten za byak ai mungdan byin mat wa n rai. Jawng kaw nga yang mung, ma ni sanat mari la na, sarama ni hpe gap sat, jangma shara gap sat hkat, yu manu mana yubak, i du si ai byin mat wa mungdan byin wa n rai ni? Oh, namdum hkan e mung, kundung hpring hkra nga gaw, jangma ni 16, 17, 13, 14 na namdum kata kaw she, rawng nga, rung e, rang e nga rawng, chyinghka sa akawk jang matsa, hpa di na sa akawk ni tsing grai n nga, mup n nga nga, htum mahkawn shabang namdum hkan e she, hpu di maru marang na galaw ni grai nga ai. Tamada Obama prat hta gaw, ma sharu ya ai, i, tsi jawk, tsi gawk ni nga mat wa, tsi rung ni nga mat wa, rai timung na, kumsan magam Trump gaw, dai hpe bai dawm kau ai. Ngai gaw grai ra ai i, dai ni Chyum laika hte ma ni hpe n sharin shaga jang, tsawra myit ngu n nga mat wa i, ging chyu kasup, ging na hku sat gap jang, taw, shinggan hkan e gap sat gaw n wa. Dai gaw kanu kawa ni ma ni hpe aten n jaw ai, kaja dik ai hku na lam madun ya majaw re, dai majaw ma ni n hten za na matu gaw, Karai Kasang hkrung ai mungga hte atsawm agawm sharin shaga ra nga ai, ngu nna n-gun jaw mayu re ai. Kalang mi na sahte kaba langai mi gaw, shi gaw grai tsawra ai, Myen hku tsun ga yang, da-u ti daw ti mi i, grai tsawra ai shi sha shingtai langai mi nga ai. Shi grai tsawra ai majaw, shi a kasha hpe lu le te mashi, ra kaji ra kaba, mahkra atsawm agawm galaw ya ai da. Malu masha nga yang hpu sai, i nga yang hpu sai, kaja sai, i nga yang kaja sai sha, jaw sha, bu hpun palawng nga yang mung, mungkan ntsa hpu sai, i nga hpu sai, modern atit, atit, atit ni mari jahpun ai, dakasu akawngsawng university i kaja de dakasu gaw shalun ai, ra mara mahkra galaw ya, lani mi shi a kasha gaw jawng ngut mat wa sai majaw, kawa gaw ahkang hpyi ai da. Wa e, Wa hpe grai chyeju dum nngai, Wa a chyeju majaw, ya ma jawng ngut la sai, grai kabu nngai. Wa a chyeju majaw, hkam hkam ja ja ngai ndai aten du hkra, hpa n byin ai nga lu nngai. Wa e, ya ma boi lu sai, sakshi matsat ringhpring sai, dai ni kaw na Wa a atsawng ni n lawm ai sha, ngai ni a manang ni hte grai pyaw hkawm mayu ai, ngai hpe ahkang jaw rit, ngu yang kawa gaw naw tsawra ai majaw, mai ai, mai ai, ma ai, nang dai ni, na manang hte pyaw hkawm mayu yang, pyaw hkawm su nga na ahkang jaw kau dat ai. Dai shani ni, dai lauban kasha wa, sahte kasha wa gaw, pyaw she pyaw, ka she ka, a she a, n dum n dam re hkra nga, shana de pyaw jin nam mawdaw hte n wa yang lam kaw hkyam, shaloi gaw shi kasha tsi rung kaw du, gade nang kawa du nang wa ra ai. Shaloi gaw tsi rung du wa yang, kawa wa hkrap ai, tsi sara wun wa hpe tsun ai. Sara wun we, nye kasha ga hku rai nga tang ai, myit mada shara n nga sa, akalau, mungkan ntsa, nyang she nyang, nyang she nyang, nye kasha hpe lu hkra tsi ya rit law, nye kasha hpe sha lu tsi ya na rai yang, ham ai na rai yang, gumhpraw gade mi ma yang ma u ga ngai, katsi la na ngai nga yang, n mai sai, nga shaloi shi nyang grau nyang, nyang grau nyang, mungkan ntsa ja gumhpraw lu timung, ja gumhpraw hte n galaw lu ai, grai naw nga nga hka, ngu ai hpe, grai chye na mat wa ai da yaw, shi a kasha gaw gun n rawng n rawng nna, Wa e, ma, gade n na yang si wa ai sana rai yang, wa sha e, dai hkum nga lu, na sak e lu kaji, wa hpe hkum gawk da lu, ngu na, nyang she nyang, nyang she nyang, shi kasha gaw, Wa e, ma si na grai hkrit ai, wa hpe ma lama mi san na yaw, nga yang, san rit law, wa sha e, nga, wa ma si mat yang, gara de du na rai nga jang, kai, dai lauban wa ntsa, mu a chye ai zawn nga, kara lamu de htawng lung mat wa zawn nga, hkam sha mat wa, pra tup tup ja gumhpraw tam na kyin an hkawm, hka ya kasha dan nga zawn jang gaw, baw a byen yan nga hkam sha, wa sha e, wa sha san ai, dai matai wa n chye nngai, wa si tim pyi gara de san na re n chye nngai nga, hka. Dai ni, kawa tai ai ni, kasha ni hpe, Karai Kasang a hkrung ai mungga hte lam n madun ai, lam n woi ai, tinang a kasha kai, ja gumhpraw sha tam ma taw jang, asak sum ra sai, hpang shalum ai shi si yang gade sa na daw hkra lam n lu madun mat wa, dai zawn e kawa ni gaw anhte n lawm na matu grai ahkyak ai. Kaji ai aten kaw na, tinang kasha ni hpe Karai Kasang hkrung ai mungga hte lam madun ra ai, woi awn ra ai, tinang kasha ni hkye hkrang la lam lu hkra, atsawm agawm tsun dan sharin achyin ra nga ai. Dai ni myit mada shara n lu ai ai nye a matu myit mada shara jaw ya gaw, kadai rai ta nga yang, Madu Yesu Hkristu rai nga ai. Anhte ni chye nga ai i? Yawhan laika daw kaba 14 daw kaji 6, Yesu gaw, lam gaw ngai rai nga nngai, tengman ai hte asak mung ngai rai nga nngai, ngai hta na n rai yang, kadai mung nye Wa kaw n du wa lu ai, da, dai hpe anhte wunpawng shangun bang na mahkawn ai rai nga ai. Yawhan 14:6, Yesu tsun ai, lam gaw ngai rai nga, tengman asak mung ngai rai nga, ngai hta na sha n rai yang gaw, nanhte kadai mung nye Wa kaw n du wa lu ai. Aka law, pyaw la ai law. Yesu gaw lam gaw ngai rai nga nngai, da, tengman ai asak mung ngai rai nga nngai, da, ngai hta na n rai yang, kadai mung nye Wa kaw n du wa lu ai, da. Dai majaw, dai ni myit mada shara jaw lu ai gaw Yesu Hkristu re, na kungdawn hpe hkye hkrang la ai Yesu Hkristu re, na asak hkrung lam hpe hkye hkrang la ai mung Yesu Hkristu re. Dai majaw, Yesu Hkristu hta anhte nga nga na, tinang asak hkrung lam hpe gawgap sa wa ga, ngu nna n-gun jaw mayu ai re ai. Mahte kabu gara shiga laika daw kaba 16 daw kaji 26 hta, masha gaw da mungkan ting hpe madu da lu timung, tinang a asak wenyi sum mat yang hpa akyu nga na ta, da. Dai ni ndai Lauban wa gade mi lu su nga mu nga mai timung, shi a kasha sum mat wa ten hta shi hpa akyu n nga mat sai, tam dan hta ni kaman lila rai mat sai. Dai ni nang ja gumhpraw gade mi lu yang lu ga, nang kaning re hpa mi byin yang byin u ga, na asak wenyi sum mat yang hpa akyu n nga ai. Dai majaw dai ni, anhte asak hkrung lam hta, Karai Kasang hkrung ai mungga hte asak hkrung ai na, grai ahkyak ai. Lam ngu ai Yesu a mungga hte kungdawn hku gaw gawgap ga, ma ni hpe atsawm agawm sharin ga, ngu nna n-gun jaw mayu re ai. Nambat mali hta, dinghku lit hpe kang kang ka ka gun hpai ai Yesu Hkristu ngu ai re ai. Yesu Hkristu gaw Karai Kasang a ahkaw ahkang hte chyoi pra ai Wenyi hte pru jat san seng ai hkawn tsawm Mari a kan kaw shap na shangai wa re ai. Rai yang gaw, Yesu a kanau ni asak naw kaji ai ahkying aten hta, kawa Yawsep gaw n nga mat wa ai, ngu ai hpe chye lu ai. Ju ni a htung tara shanhte na htung hku na tsun ga nga yang, kahpu magam wa gaw, kawa n nga mat jang, kawa a shara hta nga nna kungdawn hku lit hpe gun hpai re. Ya, Yawsep jau jau n nga mat sai majaw, Yesu gaw kahpu wa re majaw, kawa lit hta nga nna bungli galaw ra sai. Rai yang gaw, Yawsep naw nga ahkying aten hta, Yesu gaw ta hpaji, laksama hpaji hpe Yawsep kaw na atsawm sha sharin hkam la ai, sharin hkam la na me kanu hpe bungli karum ai, kanau ni hpe bau ai yaw, asak 30 ning du hkra kanu hpe karum ai, kanau ni hpe galaw jaw ai. Asak 30 ning nga jang gaw, kanau ni kaba nang sai le, tinang a lahkam tinang lu tsap sai, lahpan tinang lu tsap sai majaw, dai ram du hkra atsawm agawm mara shagun shara n nga hkra galaw jaw ai, ngu hpe chye lu ai. Masum ning chyen gaw Kawa Karai Kasang shangun dat ai, anhte hpe hkye hkrang la na matu, wudang lam, hpung gungkawng lam hpe shi galaw hkawm ai. Ya Yawhan laika daw kaba 19 kaw yu ai shaloi, Yesu Hkristu gaw shi a sape Yawhan hpe wudang ntsa kaw na tsun nga ai. Yawhan e, nye nu hpe yu ya yaw, nye nu hpe bau ya yaw nga, atsawm sha htet kau da ai. Dai majaw Yesu Hkristu htet kau da ga hpe shi a sape kasa Yawhan gaw Mari hpe atsawm sha shi a nta de woi la nna, bau ya ai, yu ai, ngu hpe mu lu ai. Dai ni Yesu Hkristu gaw kawa shara hta mung, mara shagun shara n nga hkra atsawm agawm kungdawn hku hpe galaw jaw ai. I, kahpu a shara hku na mung i, mara shagun shara n nga hkra kungdawn hku hpe atsawm agawm galaw jaw ai, ngu ai hpe chye lu ai. Dai majaw dai ni, kanu ni mung kanu shara hta lit la nna, kashu kasha ni hpe atsawm agawm lam madun sharin mu, mara shagun shara n nga hkra nga mu, kawa la ni mung i, atsawm agawm kawa shara hta nga nna, mara shagun shara n nga hkra nga mu, ngu nna chye na shangun mayu ai. Ya nkau kanu kawa ni myit su ai Karai Kasang hpe lu ai kungdawn hku ni gaw, kungdawn hku hpe atsawm yu ai gaw, madu jan ma ni a matu ra n rawng hkra kawa lit hta nga nna atsawm agawm yu ya i. Sara wun jawng ma htawk, chyum jawng jawng ma htawk, ye, PhD jawng ma htawk, manu mana engineer jawng ma ni htawk na grai pyaw nga ahkying aten hta, nkau mi gaw hpa baw ta, num kaji hte kasup na, ma kaji hte nyak ai, nyak ai, nyawk ai, nyak ai nga, matsan mayan a nga taw, hkum mana taw nga yaw, manang ni pyi gaw, sara wun kasha htawk, ye, doctor htawk, engineer htawk na grai ngwi pyaw dinghku de nga yang, nang num kaji shalaw na ma, kaji chye law hte num kaji hte na matsan mayan ai nga, hkum hkan galaw grai hpang hkrat ai. Masha ni pyi dai zawn galaw yang, tinang grau kaja hkra, masha ni nga zawn tinang galaw nga na grai ahkyak ai, ngu nna chye na shangun mayu re ai. 1 Timohti laika daw kaba 5 daw kaji 8 hta, marai langai ngai tinang hte seng ai ni hpe n bau ai hta n-ga, tinang a nta na ni hpe n bau ai wa gaw, dai makam masham hpe nyet kau nna, n kam n sham ga ai wa hta grau nna n hkru nga ai, da yaw. Nang Yesu Hkristu hpe kamsham nngai law, grai tsawra nngai law nga na, gade mi jawp yang jawp u ga, gade mi apak yang apak u ga, tinang hte seng ai kahpu kanau hpe n bau ai, n yu ai, tinang kanu kawa hpe n bau ai, n yu ai wa rai yang gaw, da yaw nang, kamsham na, n kam n sham ai wa hta grau n hkru n shawp ai, gumshem ai wa tai ai da yaw. Dai majaw dai ni tinang gaw, Yesu hpe tsawra nngai nga nna, tinang hte seng ai wa hpe mung n yu ai, n bau ai, shingdu kayin kau rai yang gaw na, n kam n sham ai wa hta grau ai, gumshem ai wa tai na ra ai da. Dai majaw, tinang kana ni rai yang mu, kana lit hta ai mara shagun shara nga hkra nga ga, kanau ni rai yang kanau nga ai shara hta atsawm akawm nga ga, Yesu Hkristu pyi gaw tinang a kanu hpe pyi naw gaw, wudang ntsa kaw nna nan grai matsan dum ai majaw, htau shi a sape Yawhan hpe yu na matu, bau na matu, tsun kau da ai. Dai ni anhte ni atsawm kun dinghku lit hpe gun hpai ga, kun dinghku lit hpe gun hpai lam gaw, grai kaja ai lam re i, mara shagun shara n nga lam re, ngu nna hpaji jaw mayu ai. Tinang kun dinghku de ai ahkying aten hta la ni mu, ngai gaw dinghku a baw re, nga na madu jan ni a ntsa dang sha, roi sha, dip sha na matu n rai nga ai. Ngai gaw kun dinghku a baw re, Karai Kasang jaw tawn da ya, kawa lit hta nga ai. Dai a hkaw ahkang hte tinang a madu jan a ntsa hta tsawra myit hte, tsawra ga, bau maka ga, kawa lit hta atsawm agawm nga ga, num ni grai myit pyaw, grai myit dik ai. Madu jan ni mu, tinang a madu wa hpe hkungga ga, hkungga ga, nang hkungga lam gaw na madu wa matu kaja dik ai lam re, grau na hkungga wa hkra, nang kamhpa mai wa hkra grau na nga ya na re, madu jan madu wa grai tsawra na asak hkrung ga, shaman e chyeju grau na hkam la na re, ma ni mung kanu yan kawa hpe hkungga la ra re ga, dai hku galaw lam gaw Karai Kasang ra sharawng dik ai hkungga re, ngu nna chye na shangun mayu ai re ai. Dai ni nang tingse gade mi chye dum yang, chye dum yang, chye dum u ga, n rai ni, gade mi chye shingnyam yang, chye shingnyam u ga, tingse gade mi hpu yang, hpu ai mari la yang, mari la u ga, tingse kyi n kai yang, gara hku mu pyaw lu na n re ai. Nang na tsawra hpe tsawra e nngai, nang hpe grai tsawra dik nngai, mungkan ntsa gale hkra tsawra nngai, myiphraw she galau hkra tsawra nngai, mi nga yang nga u ga, na madu wa hpe mara raw ya lam n nga, na madu jan hpe mara raw ya lam n nga, shada da myit hkrum ai lam n nga ai, shada da chye na hkat ai lam n nga, hkungga hkat ai lam n nga, tsawra magyep kap hkat ai lam n nga yang, dai kun dinghku gaw gara hku mu pyaw lu na dinghku n re ai. Tingse gade mi chye dum yang chye dum ga, gade hpu ai mi reng reng, tingse kyi n kai yang, gara hku mu n pyaw lu ai. Tingse kyi n kai yang, mahkawn n mai hkawn ai. Nang hte tingse kyi n kai mahkawn n mai hkawn ai nga na, dai maw laga num pai la. Dai hku byin wa, dai majaw dai ni tinang gaw kaja wa na, tingse kyi kai ai dinghku re ya, kai, tingse kyi kai sai mahkawn hkawn yang nyam sai i, mara shada hkat ai, shada tsawra hkat ai, shada mara hkat raw dat hkat ai, shada hkungga hkat ai, gade she pyaw ai, dai hpe Hkristan dinghku ngu ai re ai. Dai majaw tinang asak hkrun lam hta kun dinghku ngu na, gawde wa shaloi, madu wa n kaja lam hpe galoi manang wa hpe hkum tsun dan, madu jan n kaja lam hpe galoi manang wa hpe hkum tsun dan, nang dai hku tsun dan ai lam gaw, tinang a labu, tinang malu dan, magyi malu dan ai hte bung ai, tinang a madu wa lam galoi mung kaja hku sha mu, kaja hku sha tsun ya u, dai hku tsun na shakawng hkawm na matu n re ai, tinang madu jan a matu kaja hku sha mu, kaja hku sha tsun ya u, ngu nna hpaji jaw mayu ai. Tinang kalang na dinghku de wa shaloi i, ga li ga law, kachyi kajaw, shoi shi shau sha nga na re. Dai ga ni ga li ga law nga jang, na ku hpe hkum tsun dan, na moi hpe hkum tsun dan i, na nu na wa hpe hkum tsun dan, kani katsa hpe hkum tsun dan, nang kun dinghku hta kachyi kajaw, madu wa ra rawng gawng kya ai lam hpe, kahku kamoi hpe tsun dan na kun, tinang kanu kawa hpe tsun dan na kun, tinang madu jan ra rawng gawng kya lam hpe, kani katsa hpe hpu dan na kun, kahku kamoi hpe kun hpu dan jang, na kani katsa ni kabu na hkum shadu, na kahku kamoi ni kabu na hkum shadu, hkyet rung mat na, yawn mat na, jaw shaman ga n lawm ai dingnye jaw katut sha na, dai zawn n byin na matu, anhte kun dinghku hta atsawm agawm, Karai Kasang hpe hkrit hkungga shada da tsawra matsan dum na i, tinang a madu wa shari hpe tinang makawp, tinang madu jan shari hpe tinang makawp, kaja hkum mu na, asak hkrung jang, ngwi pyaw Hkristan dinghku hpe madu la lu na re, ngu na Karai Kasang a hkrung ai mungga hte n-gun jaw ai re ai. Kashu kasha ni mung, kanu kawa hpe hkungga lara rai mu, kanu kawa hpe hkungga lara gaw shaman e chyeju hkam la lu ai, kasha lit hta atsawm agawm nga na kanu kawa ga hpe madat mara ga, kanu kawa hpe hkungga lara ga, dai gaw mungga hkan ai lam rai nga ai. Kanu ni mung kasha ni hpe grau nna mungga hte lam madun ni htep ai hku na kasha ni hpe shadum jahprang nga ga, hana zawn e na, kaja wa makam masham kri dung ai kanu magam gun, kaja hpe shalat shakat ai, Karai Kasang ta de chye ap ai zawn, Hana zawn e na nga ga. O, sara kaba John Wesley na kanu ni zawn e na, jahpawt shagu rawt wa, yup wa, Chyum laika hti ai, akyu woi hpyi ai, Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai, sutgan makam masham garan ya nga ga. Timote a kanu hte kawoi dwi zawn na, ma ni hpe mungga hte atsawm agawm sharin ya ga, rai yang, Timote ramma hpung up ni byin wa zawn, shaman chyu hkam la na re ai. Kawa la ni mung, kam hpa ging ai tsan lamu na hpa hkyin kanu kawa byin nga ga, shada kun nagu da myit hkrum myit ra nga ga, Karai Kasang kaw na grau htum ai shaman chyeju hkam la na re, ngu na Karai Kasang hkrung ai mungga hpe ndaram mi n-gun jaw ai hku rai sai. Karai chyu kaba sai yawng hkra hpe Karai Kasang shaman ai chyeju jaw ya nga ga, nga mai daw hpe hpang na bat bai matut ya na nngai. God bless you all. Nang ndai mungga hpe madat ngut sai rai yang, like, share galaw ai hku nna sasana galaw u. Nang nan hkam la lu ai zawn, manang wa hkam la lu hkra nang bai shakut ya u. Sara na WeChat kaw matut mahkai wa nna mungga hkam la mayu ai rai yang, WeChat ID, Hosanna 114506 re, dai hpe sakalung pawng ya na nngai. HOSANNA 114506 re, Hosanna 114506 ngu nna ka bang jang, sara kaw hkrang wa sai. Kaning rai nme law, makam masham a marang e chyeju hte sha, nanhte hkye hkrang la ai hkrum myit dai. Dai gaw, nanhte kaw na n rai, Karai Kasang a kumhpaw kumhpa sha rai nga ai. Yu u, madat mara ai gaw hkungga shan hta grau nga ai. Tsun ai hku hkan ai gaw, sagu lasau dung hta grau kaja nga ai.